بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа доьшур ду вай Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, «Ад-да ва ад-дава», лазар а, дарба а аьлла долу жай. «لكن يبقى عليه أمران», боху цо, Дала къинхетам бойла цо, Дала къинхетам бойла цунах. Амма ши хӀума дуьсур ду вайна боху. «بهما تتم سعادته وفلاحه». ХӀинца вай деш долу къамел хӀун дара? Хьуна Дала яздина долу къадарий, ахь доӀа дарий. Цу шинна юкъаметтиг йийцира-кх цо. Вай хӀун элира? Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, муха дийцира? Хьуна яздина долу хӀума, къадар шен бахьанашца язлуш ду хьуна, бахара цо. И бахьанех уггара чӀогӀа долу бахьана иза доӀа ду аьлла дийцира вай. Хьуна цхьа вониг хилла, цхьа бохам хилла, хьуна яздина хиллехь, ахьа бахьанаш лело деза, и къадар дикачу агӀор хийца. Тоба деш, ийман дуьллуш, дика Ӏамалш еш. И вай дийцинчул тӀаьхьа цхьа ши хӀума тӀехила деза, боху Ибн Къаййима. И ши хӀума хьан кхочуш хуьлий, оцу хаттарехь, хьан и хаттар кхин хир доцу цигахь, кхоччуш хьо ирсе хир волуш, хьо декъала хир волуш, хьуна тӀеоьцуш ши хӀума ду вайна лардан дезаш, боху цо. Дуьххьара, أحدهما, дуьххьарлерниг, أن يعرف تفاصيل أسباب الشر والخير. ХӀинца дика а, вон дуй, цунна дикачунна а, вочунна долу бахьанаш дуй, царах лаьцна хьуна довзар, ма-дарра и бахьанаш хьуна довза, и хаар. ويكون له بصيرة في ذلك بما يشاهده في العالم. И оцунах цуьнан кхетам хир болуш Ӏалам чохь шена гуш долу хӀуманашца. وما جربه في نفسه وغيره. Цунна зеделла долу хӀуманаш, цунна, хӀара воцучунна, и хӀуманаш хьуна гарца. وما سمعه من أخبار الأمم قديما وحديثا. Хьалха хилла долу умматаш, хӀинца долу умматаш, царах лаьцна долу дийцарш, шена хезна долу дийцарш, цаьрца доьзна, оцу хӀуманашца хьуна диканна, вонна хуьлуш долу бахьанаш дуй, уьш ма-дарра довза-кх, боху. И хьуна довзар, и хьуна довза дезаш ду, боху. ТӀаккха хьан довзуьйтуш ду хьуна иза? Вай юха тӀаккха дуьйцу вай. Дика дерг, вон дерг, цуьнан шен бахьанаш, дика долчун, вон долчун бахьанаш ду. И хӀара бахьанаш диллича, вон дерг хуьлу хьуна, вониг яздо хьуна, дика бахьанаш диллича, диканиг яздо хьуна. Амма хьуна ма-дарра подробно, оьрсийн маттахь аьлча, и бахьанаш муха довзар ду аьлча, хьуна Ӏаламехь хьуна гуш долу хӀуманашца, Ӏайха зийна долу, хьуна зеделла долу хӀуманаш, хьо волчун кхечарна зеделла долу хӀуманаш, хьалха хилла, хӀинца долу умматаш, тайп-тайпана долу умматаш, церан дийцаршка, хьуна хезаш долу церан дийцаршка хаза а хезна ахь ойла йича, оцу хӀуманаш, и хӀуманаш хьуна хааро, хьуна ма-дарра диканна, вонна бахьанаш довза хьуна, боху, довзуьйту хьуна, боху. ТӀаккха: ومن أنفع ما في ذلك تدبر القرآن. Уггар дика, хӀинца хьуна хӀуманаш муха довзар ду? Диканна, вон бахьанаш, хьуна Ӏаламехь гуш долу хӀуманаш, кхидолу умматаш, Ӏайха, хьуна зеделларг, кхечарна зеделларг, тайп-тайпана хилла долу умматаш, шена зеделла долу хӀуманаш, церан дийцина хабарш, царах вовшах кхета-кх хьуна диканна, вон бахьанаш. И уггар дика хьуна и бахьанаш хьан довзуьйтуш ду, и шадерг а Къуръан тӀехь ойла яр. Ойла тӀеяхийтина, терго тӀеяхийтина Къуръан дешар. فإنه كفيل بذلك على أكمل الوجوه. Хьан Ӏалашо ю цо кхоччуш йийр ю хьуна, боху цо. Къуръана кхачаме ду хьуна, и хьуна довзийта массо а агӀора. وفيه أسباب الشر والخير, Къуръан чохь деана хьуна дикана, вонан бахьанаш. Дикан бахьанаш хӀорш ду хьуна, вон хӀуман бахьанаш хӀорш ду хьуна. ХӀара бахьанаш лелийча иштта хуьлу хьуна, хӀара бахьанаш лелийча иштта хуьлу хьуна бохуш, Къуръан чохь деана ду и шадерг. جميعا مفصلا مبينا, шадолу бахьанаш Къуръан чохь ду хьуна боху цо. Хьуна ма-дарра, хьуна билгалдина. ثم السنة, цул тӀаьхьа суннат ду хьуна, суннато довзуьйтур ду хьуна кхидӀа дерш. فإنها شقيقة القرآن, Къуръанца хьадогӀуш ду хьуна, цунна гергарниг ма ду иза боху цо. Къуръан хьадоссуш деана ма дайна суннат. وهي الوحي الثاني, шолгӀа долу вахьи ма ду иза, АллахӀа деш долу. ومن صرف إليهما عنايته اكتفى بهما عن غيرهما, боху Ибн Къаййимас. Цхьаммо шен тидам, шен Ӏуналла Къуръанан, суннатан цо тӀебахийтахь, и Къуръан, суннат цунна кхачаме хир ду, кхидерг и хьашт хир вац боху. وهما يريانك الخير والشر وأسبابهما. Оцу Къуръано, суннато хьуна гойтур ду хьуна дика а, вон а, оцу дика долчун, вон долчун бахьанаш а. حتى كأنك تعاين ذلك عيانا. И шадерг хьайна бӀаьргаш хьалха дӀа а хӀоьттина лаьтташ ма-хиллара, хьо гуш долуш санна, цо довзуьйтур ду хьуна, гойтур ду хьуна боху. Цул тӀаьхьа боху цо: ахьа хьалха хилла долу умматашна тӀехь хьо ойла ян воллахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна муьтӀахь хилла долу къам, цунна Ӏеса хилла болу нах, царна АллахӀан хилла йолу юкъаметтигаш, оцунна шина хьо ахь ойла яхь, тӀаккха Къуръан чохь, суннат чохь хьуна хиъна долу хӀуманаш дац, иза хьуна цхьаьна догӀуш хир ду хьуна. Иза хӀун бохург ду? وبعد ذلك إذا تأملت أخبار الأمم. Цул тӀаьхьа хьалха хилла долу умматаш дац, церан хабарш, дийцарш ахь царна тӀехь ойла йича, وأيام الله في أهل طاعة وأهل معصية. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена муьтӀахь хилла болчарна, цаьрца цунна хилла йолу юкъаметтиг, шена Ӏеса хилла болчарна юкъаметтиг, طابق ذلك ما علمته من القرآن والسنة. Къуръан чохь, суннат чохь хьуна девзаш долу хӀуманаш дарий, царах тера догӀуш хир ду хьуна и боху шадерг а. Къуръан, суннат хьуна дийцина долу хӀуманаш, юха хьуна и дийцарш дац, хьалха хилла долу умматашкахь долу дийцарш, царна хилларг истори хьан хьаьжча, уьш вовшах цхьаьна догӀуш хир ду хьуна. ورأيت تفاصيل ما أخبر الله به ووعد به. Дала хьуна дийцина долу дийцарш, цо хьуна хир ду аьлла долу хӀуманаш, хьуна шадерш а ма-дарра довзар ду хьуна, гур ду хьуна боху. وعلمت من آياته في الآفاق ما يدلك على أن القرآن حق. ТӀаккха хьуна хуур ду хьуна, Ӏалам чохь хьуна гуш долу Делан аяташ, билгалонаш, цара хьо тӀенисвийр ву хьуна, Къуръан бакъ дуй. Цара хьуна гойтур ду хьуна и Къуръан бакъ хилар. وأن الرسول حق, и пайхамар а бакъ хилар. وأن الله ينجز وعده لا محالة. АллахӀ ша дийр ду аьлла кхочушдеш вуй хуур ду хьуна цхьа а шеко йоцуш. فالتاريخ تفصيل لجزئيات ما عرفنا الله ورسوله. И тарих юй, истори юй, цо хьуна Дала а, вайн пайхамара а вайна довзуьйтуш долу хӀуманаш дарий, царна цхьацца кӀезиг хӀума тӀетуху цо боху цо. Дукхах дерг вайна довза дезаш дерг вайна билгалдина ду. Амма хьуна цхьацца, хьуна тӀедуза дезаш долу, тӀетоьуш долу хьан кхетам кхоччуш хилийта, хьуна тӀеоьцуш долу хӀуманаш иза тарихо гойту хьуна. Тарих, истори основа яц. Основа Дала, пайхамара аьлларг ду. Цхьацца нах ву ша долу ши Ӏакъидат, ши ша долу дин а истори тӀера хьаэцна, Ӏадилан Ӏаш, хӀан-хӀа. Иза цхьа кӀезиг дерг бен дац истори. Дала, пайхамар боху вайна довзийтина, истори хьуна ца йина, хьуна ца йовзича, хьуна Дала, пайхамар дукхах дерг хьуна охьадуьллуш ду. Цул тӀаьхьа историна цхьацца долу хӀума хьуна хьан кхетам хьабеллаш, цхьацца долу кӀезиг хӀума тӀетоьуш доцуш долу тӀе билгалдоккху хьуна. ТӀетоьуш доцург бу до, боху ду хьан кхетам. Хьан кхетамна тӀетоьуш доцуш долу хӀума цо хьадузу. من الأسباب الكلية للخير والشر. Цул тӀаьхьа вай хӀун элира, къадарний, доӀаний юкъаметтиг вай юьйцучу хенахь, ши хӀума ду хьуна довза дезаш дерг аьлла. Дуьххьарлера хӀун ду? Вай элира, ша долу хӀума билггал хьуна довзийта хьуна хаа деза. Хьайна гуш долу хӀуманаш царна хьуна зеделларг, дӀадаханчу умматаш тӀехӀиттина долу хӀуманаш, и ша долу хӀуманаш хьуна довза деза, тӀаккха хьуна дика долчун, вон долчун бахьанаш довза хьуна аьлла. Уггар дика хьуна довза дезаш дерг Къуръан, суннат ду элира вай. ШолгӀа дерг, хӀун ду хьуна хаа дезарг? والأمر الثاني, шолгӀа ахь терго езарг. أن يحذر مغالطة نفسه له على هذه الأسباب. И стага ларвала везаш ву, галваларехь, тилваларехь ларвала везаш ву иза. Оцу бахьанашна хьокъехь, царах нийса а ца кхетта, ша галваларна кхера везаш ву иза. Муха? وهذا من أهم الأمور, уггара коьрта долу хӀуманашех ду хьуна и боху. فإن العبد يعرف أن المعصية والغفلة من الأسباب المضرة له في دنياه وآخرته. Баккъал лайна хаа ма хаьа боху, Ӏеса хилар, хьо динца бала болуш, бала боцуш хилар, иза хьуна зен луш долу бахьанашех дуй, дуьненахь а, эхартахь а. ولا بد, иза хьуна хаа дезаш долу хӀуманаш ду. ولكن تغالطه نفسه. Цунна шена иштта хуушехь иза, амма тилало-кх и, цунна дегӀо Ӏехаво и боху цо. بالاتكال على عفو الله ومغفرته تارة. Ша тила муха ло иза? Делан къинхетам, АллахӀан къинхетамний и гечдеш хиларний, цунна тӀе а товжий цхьацца йолу хенахь. وبالتسويف بالتوبة تارة, цхьацца йолу хенахь тоба дийр дара ша бохуш, тоба дӀатеттар царний, шолгӀа. وبالاستغفار باللسان تارة, маттахь ша Де АллахӀе ша гечдар дехча, и кхачаме ду моьттуш. وبفعل المندوبات تارة, ша цхьа дика Ӏамалш, суннат Ӏамалш ша еш ву аьлла, цу тӀе а товжий, и кхачаме ю моьттуш. وبالعلم تارة, цхьацца долчу хенахь шена Ӏилман тӀе а товжий. ХӀара суна хиъчахьана, шена и довзуш хилчахьана, цунах лаьцна шен Ӏилма хилчахьана ша кхачаме ду моьттуш. Ӏилман Ӏамал еза. وبالاحتجاج بالقدر تارة, цхьацца йолу хенахь муха галволу иза, Дала яздинчун хӀуманна тӀе а товжий. وبالاحتجاج بالأشباه والنظراء والاقتداء بالأكابر تارة. Цхьацца долчу хенахь тера догӀуш долу хӀуманаш царний, царна хьалха болчарна тӀе товжар царний галволу иза цхьацца болу хенахь. Баккхий нах оцу тӀехь лаьтташ хилла-кх. Уьш а цара и деш хилла, со а царах тера хила везаш ву-кх, вайн хьалха болуш, вай паччахьаш хуьлийла, я вай къоман наха лерам беш болу нах хуьлийла, я вай дайша хуьлийла, а цара и лелийна, со и лелийчахьана ваьлла бохуш. Оцунна иштта тӀетовжар ву галваккхий бац, бахьанаш яц. Оцу бахьанаш хьокъехь. وكثير من الناس يظن أنه لو فعل ما فعل ثم قال أستغفر الله زال أثر الذنب وراح هذا بهذا. Дукхахболчу наха моьтту боху. Ша мел дукха къинош ша хьаьрчадахь а, ас астагӀфируллахӀ аьлча, Деле сан гечдар дехча, цо и къа ас цкъа а ца хьарчийначу санна дӀадоккхур ду. Ша багахь ша аьлчахьана кхачаме ду моьттуш. وراح هذا بهذا, оцунна царна важа дӀадоккху ша бохуш. Иштта бу цхьаболу нах. Ибн Къаййимас боху: وقال لي رجل من المنتسبين إلى الفقه. Соьга фикъхӀ Ӏамош болчу нахах волуш цхьана къонахчо элира боху: أنا أفعل ما أفعل ثم أقول سبحان الله وبحمده 100 مرة. Ас мел къинош хьаьрчадахь а, цул тӀаьхьа ас олу: سبحان الله وبحمده. Зикр ду-кх иза. Дийнахь 100-зза олу ша и боху. وقد غفر ذلك أجمعه. Цундела и хӀума аларо цу къиношна геч ма дой боху цо. كما صح عن النبي, пайхамарга боху болуш хьа ма деъний. صلى الله عليه وسلم, цо аьлла-кх: من قال في يوم, дийнахь цхьаммо алахь: سبحان الله وبحمده 100 مرة, 100-зза سبحان الله وبحمده цо алахь, حطت عنه خطاياه, цуьнан къинош тӀера дӀадогӀур ма ду, ولو كانت مثل زبد البحر. И къинош хиллехь а, хӀордан тӀе яьлла чоп санна дукха. И боху цо, пайхамарс иштта ма аьлли, ас мел къинош хьарчийча, ас и эр ду, тӀаккха дӀадер ду сан къинош бохуша, оцу хӀуманна тӀе товжа паргӀатваьлла вара боху. ФикъхӀ Ӏамош, Ӏилма Ӏамош волу цхьа Стага шега элира бах. Кхечо элира ше бах Макка охӀлона волуш волу. نحن أحدنا إذا فعل ما فعل اغتسل. Тхо Маккахь тхо Ӏаш долчара, о мел къинош хьаьрча, о гӀу до, тхо лийча луьйчи, وطاف بالبيت أسبوعا. Оха КаӀбе гондахьа ворхӀаза го боккху ша. ВорхӀаза го боккху ша. Кхузахь أسبوعا аьлла яздина ду, но кхуза шархьа лахахь таӀликъангахь боху цо. ВорхӀаза боху ду цо. ВорхӀ го боккху аьлла. Нихая чу иштта деана бах цигахь. النهاية في غريب الحديث аьлла, цун Ибн Асири жайна ду, цу чохь цо иштта аьлла бах. Оха мел къинош хьаьрча, дагӀа доьгӀна КаӀбе гондахьа ворхӀаза го боккху цо ша де дӀадоккху, وقد محي عنه ذلك. И ворхӀ го баьхча, дӀадайла-кх ша дала къинош аьлла. Кхечо элира ше бах. Пайхамаргара бух болуш деана хьадис ма дуй, صلى الله عليه وسلم, цо элира аьлла: أذنب عبد ذنبا. Цхьана лайно къа хьарчийна. فقال, юха цо элира: أي رب, хӀай сан Дела, أصبت ذنبا فاغفر لي. Ас соьгара къа даьлла, ас къа хьарчийна, гечдахьара ахь шена. فغفر له, АллахӀа гечдо цунна. ثم مكث ما شاء الله ثم أذنب ذنبا آخر فقال: أي ربي أصبت ذنبا فاغفر لي. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь юха а къа хьарчийна цо, юха а изза аьлла-кх цо Деле. АллахӀа فاغفر لي аьлла Деле доӀа дина хилла цо, فغفر له, Дала гечдинера цо. Цул тӀаьхьа иштта цхьа хан яьллачу хенахь кхозлагӀа юха а къа хьарчийна цо, юха а аьлла цо: «ХӀай сан Дела, къинойх сан къан гечдахьара», аьлла. Къа доьжна-кх шегара аьлла. ТӀаккха АллахӀа элира бах, عز وجل: «علم عبدي أن له ربا يغفر الذنب». Сан лайна хиъна-кх, хууш ву-кх иза, шен Дела вуй къиношна гечдеш, хьарчийна долу къанна гечдеш. «ويأخذ به». Иштта и къа бахьана долуш бекхам беш а волуш шен Дела вуй хиъна цунна бах. «فقد غفرت لعبدي». Иштта хууш и кхетам цуьнгахь болу дела, ша цунна гечдина-кх. «فليصنع ما شاء», шен луъург дойла цо аьлла. Кхуза окхун шархьангахь цо шен луъург дойла бохург имам Нававис аьлла, шен луъург дойла бохург ду цо. Кхин цо къинош хьарчош тоба ца деш дӀавахча бохург дац иза. Цо тоба юха а, цо къа хьарчош юха а цо тоба деш и мел ву, ша гечдийр ду цунна бохург ду аьлла маьӀна даьккхина цунна. Юххула а шен ма-товву цо къинош хьарчадахь, цул тӀаьхьа и тоба деш мел ву, ша цунна гечдийр ду бохург ду иза. ТӀаккха оцу къонахчо аьлла бах, и хьадис бух болуш ма дай пайхамарга: «وأنا لا أشك أن لي ربا يغفر الذنب ويأخذ به». Цундела сан цхьа а шеко ма яц, сан Дела ву, хьарчийна долу къан гечдеш ву иза, иштта къа хьарчийча цунна бекхам беш ву иза. Цундела и со хууш ву, тӀаккха со а цу юкъа воккху, АллахӀа суна гечдийр ду, аьлла. «وهذا الضرب من الناس قد تعلق بنصوص الرجاء». И санна болу наха, уьш хьанах тасабелла? АллахӀе къинхетам буьйцуш долу, къинхетаме хьоьга сатуьйсуш долу, Къуръан чохь, суннат чохь деана долчунна, цу тӀе тевжина, цунах тасабелла уьш бах. «واتكل عليها», цунна тӀе а тевжина, «وتعلق بها بكلتا يديه», шинна куьйгаца тасавелла и бах оцу тексташех. «وإذا عوتب على الخطايا والانهماك فيها سرد لك ما يحفظه من سعة رحمة الله ومغفرته ونصوص الرجاء». ТӀаккха ахь цуьнга аьлча и ма де, къинош ма хьарчаде, Ӏеса ма хила аьлла, ахь шен дов дича, цо хьуна шен дагахь ша мел Ӏамийна долу, Къуръан чуьра, суннат чуьра, Делан къинхетам буьйцуш, Дала гечдар, гечдеш хилар дуьйцуш, аят, хьадис хьадалла ду хьуна бах. «وللجهال من هذا الضرب من الناس في هذا الباب غرائب وعجائب», бах цо. И жахӀил нах бах, бац, вай, окху вай бийцина болу, окху тобанах болу и жахӀил наха, церан тамашийна хӀуманаш, цхьа хӀуманаш хуьлу церан дийцарш боху чӀогӀа тамашийна, чӀогӀа самукъане дийцарш хуьлу церан бах. «كقول بعضهم», цхьаболчу байт аьлла бах. Тамашийна дийцар, гӀараиб ва Ӏаджаиб, тамашийна дийцарш хуьлу церан аьлча, нийса хир ду кхузахь. Цо аьлла боху цхьана шаӀиро, цхьана поэто: «وكثر ما استطعت من الخطايا», хьайн ма-товв къинош гулде ахь, «إذا كان القدوم على كريم», боху цо, «على كريم», хьо тӀеоьдун верг комаьршаниг хилча. Кхетий, АллахӀ къинхетаме ву, комаьрша ву, цундела хьайн ма-товв къинош хьаьрчина мегар ду хьуна, боху цо. «وقال الآخر», цхьаволчо аьлла боху: «التنزه من الذنوب جهل بسعة عفو الله». بسعة عفو الله. عفو الله. Къиношех хьо цӀена хилар, иза хьо жаьхӀил хилар ду хьуна, АллахӀан къинхетам буй, цунна хьокъехь. АллахӀан къинхетам хьуна бойуш балахьара, хьо иштта къиношех цӀанвелла лелар вацара хьуна аьлла боху. Кхечо хӀун аьлла боху? Кхечо муха аьлла: «ترك الذنوب جراءة على مغفرة الله واستصغار له». Къинош Ӏаддитар Делан къинхетам царна хьо майра хилар ду боху. Делан къинхетам хьуна кӀезиг хетар ду боху. Иштта бохуш нах хуьлу-кх. وقال أبو محمد ابن حزم. Абу Мухьаммад ибн Хьазм Андалуси. Воккха Ӏилман стаг хилла иза. Аль-Мухьалла олуш жайна ду цуьнан, дукха жайнаш ду цуьнан. Фикъхьангахь, усул фикъхьангахь. Цо боху: «رأيت بعض هؤلاء يقول», шена иштта болу цхьацца болу наха олуш хезна шена боху, гина шена, «في دعائه», ша доӀа деш волчу хенахь: «اللهم إني أعوذ بك من العصمة», бохуш. Я АллахӀ, ас хьоьга, со хьоьга, со ларвар ма доьху, со хьоьца лар ма ло, со къинош ца хьарчош хиларех, бохуш. ТӀаккха азан чекхдайтан дарс чекхдоккхур ду, иншааллахӀ. الله أكبر، الله أكبر. ومن هؤلاء المغرورين, тӀаккха Ибн Къаййимас боху, оцу Ӏехабеллачу нахах, من يتعلق بمسألة الجبر. Джабр, аль-джабр олуш долу масъалатех тасабелла бу боху цхьаццаберш. И хӀума хаттар ду, къадар хьокъехь дуккха тобанаш галъевлла-кх цхьаццаберша, АллахӀа яздина хӀума дац, вай диннарг ду яздеш бохуш. АллахӀ карахь хӀума дац, шадерг вай карахь ду бохуш. Къадара къобал ца деш берш хилла цхьаццаберш. МуӀтазилитех тоба ю иза. Цхьаццаберша, масъалатул джабр олу-кх цунах, ал-Ӏабд маджбур бохуш ло цара. Лай вуй, цуьнан карахь хӀума дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна яздинарг бен хуьлуш дац цунна боху цо. И гӀониг цо дӀа, и Дала яздина ду, и гӀо хир ду аьлла боху цо. Дика валахь, и Дала яздина ду боху. Адамийн карахь хӀума дац бохуш берш хилла. Цундела оцу хаттарах, и аль-джабрия олу царах. Цунах тасабелла бу боху цхьаццаберш. Цара хӀун боху: «وأن العبد لا فعل له البتة ولا اختيار». Лай карахь, лай вуй, иза цуьнга хӀума далуш а дац, цуьнан карахь хӀума дац, харжам бац. «وإنما هو مجبور». Цхьа хӀума цо дийр ду аьлла, Дала иштта вина ву и боху, и ца далуш. Цо яздина дерг деш ву и боху. «على فعل المعاصي», нуьцкъаш дойтуш ду цуьнга боху. Къа цо хьарчош долахь а, цо ша хьарчош дац и боху, нуьцкъаш Дала цуьнга хьарчдойтуш долуш санна, иштта боху цара. Дика делахь, вониг делахь а, нуьцкъаш дойтуш ду цуьнга боху. АллахӀа Ӏалашдойла иштта Ӏовдал кхетам хилар. Цунах тасабелла бу боху цхьаццаберш. «ومن هؤلاء من يغتر بمسألة الإرجاء». Цхьаццаберша, и галбевлла болу нах буй, уьш хьанах Ӏехало уьш? Ирджаъ. Ирджаъ олуш долу масъала дуй, цунах Ӏехало боху. Мурджииташ. Эр ду-кх вай. Цара хӀун боху? Ибн Къаййимас хьадуьйцу: «وأن الإيمان هو مجرد التصديق». Ийман, хьо даг, Дала, пайхамар боху, ахь даг чохь цунах хьо тешчахьана, кхачаме ду боху. «والأعمال ليست من الإيمان». Ӏамалш ийман юкъера яц. Ахь мел Ӏамал еш ца Дала, пайхамар боху, ахь дагца къобал дичахьана кхачаме ду бохуш нах хилла вайн галбевлла. وإيمان أفسق الناس كإيمان جبريل وميكائيل. Уггар фасикъ болу адамашах уггар фасикъ верг вуй, цуьнан ийман а Жабраил-малик ийман, Микаил-малик ийман цхьатера ду боху. Ийман хьаладолуш, охьадолуш а дац боху цара. Иштта наха уьш гал хӀунда бевлла, Ӏеха хӀунда бевлла оцу хаттар тӀехь. Оцу хаттар тӀе тевжина дела, цунах тасабелла дела. Иштта, ومن هؤلاء من يغتر بمحبة الفقراء والمشايخ والصالحين. Цхьаберш муха хьелабелла боху. Шена миска нах беза шена, шайхаш беза шена, дика нах беза шена. وكثرة التردد إلى قبورهم, ша беллачу нехан кешнаш тӀе лелаш ву ша. والتضرع إليهم, цигахьа Деле хьесталуш ву ша, кешнаш тӀе а оьхуш, оцу нахана хьестало, Деланаг хьестало, والاستشفاع بهم, цаьргара Деле шен шафаӀат доьху цо. والتوسل إلى الله بهم, Деле ша доӀа дечу хенахь уьш цаьргахула доӀа до цо. وسؤاله بحقهم, Деле доьху цаьрга, церан хьакъехь ло шена бохуш. بحقهم عليه وحرمتهم عندهم, уьш хьолчохь лераме ма бара, церан хьурмат ма дара, церан хьурмат дуьхьа, церан дуьхьа бохуша, Деле доӀанаш деш болу нах. И ша болх лелийча, ша кӀелхьарваьлла аьлла хеташ бу цхьацца болу нах боху цо. ومنهم من يغتر بآبائه وأسلافه. Цхьаберш муха бу, шайн дай, шайн дайш бац, царах Ӏехабелла, шайн дайш дика нах хилла, шайн дайш белла, цара шена диканиг дийр ду бохуш болу нах. وأن لهم عند الله مكانة وصلاحا. Шайн дай бац белла болу дика нах уьш хиллехьа, АллахӀан гергахь цара лекха меттиг даржехь бу уьш, Далла гергахь уьш дика нах бу. فلا يدعون أن يخلصوه. Уьш Ӏийр бац, шен дайш бац, уьш Ӏийр ма бац, ша кӀелхьарваккхалц. كما يشاهد في حضرة الملوك. Хьо хьаьжча, эли паччахьаш буй, цуьнан гондахь хьо хьаьжча, فإن الملوك اتهموا لخواصهم ذنوب أبنائهم وأقاربهم. Паччахьаш хӀун до, шен йистехь болу нах, шен гондахь болу нах бац, церан гергарчу нахана, церан берашна дуккха хӀуманаш гечдо цара боху. وإذا وقع أحد منهم في أمر مفظع خلصه أبوه وجده بجاهه ومنزلته. Нагахь санна, доьзалхогара цхьа гӀалат даьлча, цхьа бохам, сингаттам баьлча, цо хӀун до, цуьнан да я деда паччахьна йистехь валахьа, цаьрга ала а олий, кӀелхьар ма ваккхий. Иштта АллахӀан гергахь яккхий меттигаш йолуш бу боху шайн дайш дика нах. Цара дуьнен чохь паччахьашна йистехь болу нах шайн гергара нах кӀелхьар ма бахара, иштта АллахӀан гергахьа шайн дайша, шайн вари дайша шаьш кӀелхьардохур ду, шаьш дуьтур дац бохуш. Иштта нах бу АллахӀа, иштта и, АллахӀ лардойла оцу хӀуманашех. ومنهم من يغتر بأن الله عز وجل غني عن عذابه. Цхьаберш муха Ӏехало боху. АллахӀ суна Ӏазап дан хьашт ма вац, боху. وأن عذابه لا يزيد في ملكه شيئا. Суна Ӏазап динера аьлла, АллахӀ дарж совдолуш, цуьнан элал совдолуш ма дац и боху. وأن رحمته له لا ينقص من ملكه شيئا. Дала суна къинхетам бича, цуьнан элал дуй, цунах а хӀума кӀезлуш ма дац боху. فيقول, цо олу боху: أنا مضطر إلى رحمته. Со дукха тӀех хьашт ма ву Дала суна къинхетам баре. وهو أغنى الأغنياء, уггар бехачарах уггар вехаш верг ма ву АллахӀ боху. Цо шен лур ма ду боху цунна. ولو أن فقيرا مسكينا مضطرا إلى شربة ماء. Масал даладо боху цо, цхьа мискин, цхьа миска стаг, хьагвелла, цхьа хи къурд бан хьашт хилча, عند من في داره شط يجري, шен кертахь лелаш татол долуш стаг хилча, لما منع من, оцу татол долчо и мискачу стаге хи ца молуьйтуш Ӏийр ма вацара и боху цо. فالله أكرم وأوسع, АллахӀ кхин а комаьршниг ма ву, кхин а шортта дерг ма ву. فالمغفرة لا تنقصه شيئا. АллахӀ къинхетам цо барех, цунна къинхетам кӀезлур ма бац боху. والعقوبة لا تزيد في ملكه شيئا. Дала цунна бекхам бича, цунна элалахь, цунна элал совдийр ма дац боху. И хӀуманаш дуьйча, Делан къинхетам тӀе а товжий, галбовлу и нах боху. Цхьацберш, ومنهم من يغتر بفهم فاسد فهمه. Цхьацболу наха шен галбаьлла болу кхетам бац ша, цу тӀе товжий галбовлу боху, Ӏехало боху. Масала, Къуръанах, суннатех цхьа нийса ца кхеттара, и шен нийса боцуш болу кхетам цунна тӀе а тевжина, Ӏело-кх и, галволу-кх и бах. هو وأضرابه من نصوص القرآن والسنة، هو وأضرابه من نصوص القرآن والسنة فاتكلوا عليه. Иштта Къуръан, суннатех шех тера болчара, шайн хила болу и галбаьлла кхетам Къуръанах, суннатах, ас тӀе тевжина галбовлуш. كاتكال بعضهم على قوله تعالى. Цхьацца берш лекха хилча АллахӀ дашна тӀе тевжина: ولسوف يعطيك ربك فترضى бах. ولسوف يعطيك ربك, пайхамаре АллахӀ бах. Хьуна цул тӀаьхьа АллахӀ хьуна лур ду хьуна. Хьуна диканиг лур ду хьуна бах цо. فترضى, тӀаккха хьо реза хир ву хьуна бах. Хьо реза верг ша хьуна лур ду хьуна бах. Дуьнен чохь хьуна хало елахь, Духьа сурат долчу хенахь. ЧӀогӀа пайхамар холчу хӀоьттина хилла цигахь. Вахья, цхьа хаттар дина хилла къурайшийн пайхамаре, ша шун жоп лур ду аьлла хилла цо, иншааллахӀ аьлла ца хилла цо цигахь, Дала мукъалахь аьлла. ТӀаккха дуккха хан яьлла цигахь. Вахьи ца душ. ТӀаккха пайхамар чӀогӀа холчу хӀоьттина хилла, цул тӀаьхьа сурат доьссина, цул тӀаьхьа цхьа хьуна хала далахь, хьо хьан къомо даӀват хьан къобал ца деш, цара ийман ца дуьллуш, хьуна хуьлуш йолу хало шадерг хала далахь, сатоху ахьа, ولسوف يعطيك ربك, хьуна АллахӀ лур ду хьуна, хьо реза верг лур ду хьуна, хьо реза а хир ву хьуна цо хьайна деллачунна аьлла. فترضى боху, وهو لا يرضى أن يكون في النار أحد من أمته. ТӀаккха пайхамар реза хила ма вац, шен умматех цхьа а жоьжахатехь хилийта. ТӀаккха пайхамар дезарг АллахӀ цунна лур ду аьлла, и реза верг. ТӀаккха жоьжахатехь шен умматех нах жоьжахати чохь хилийта реза ма вац, цундела иштта хетта иза. Цундела суна со гӀо хьакха лур дац боху цо. Суна гӀо хилийта пайхамарна ца лаьа боху цо. Со жоьжахати чу гӀерта пайхамарна ца лаьа. وهذا من أقبح الجهل бах Ибн Къаййима. Уггар боьха жахӀлаллехь ю хьуна иза, и кхетам бах цо. وأبين الكذب عليه.